Tomba hairiba nupa asi sahi taret nupa amagida thabak sunomduna lakhibani. Sahi taret suraklaba matungda mamabu uningbadagi tombana mapuda hair'i. Mapu ibungo, aina thabak tawjaraklibasi kuire. Aigi thabaki matam loire. Aigi kusumandu bibiro, ai yumda hanjarage. Matamduda mapuduna khumla'i. Chummi tomba. Nahakna thamoy siyengna sanglaba matamsi aigida thabak surakpani. Ai tasengna pele. Aduna se, masigi sanamatumsi nangi kusuman oina lauro. Asumna haiduna mapuduna tombada sanamatum kokmuk chauba achauba matum ama bibire. Tombana phi amana sanadu yomsilaga mareng banda yanduna magi khullomgi lambida khongsala Mahakna asum lakpa matamda lambida nupa amakhak sagol thoduna lakpa ure. Tanjaduda tombana wamanbadagi sonjay. Kayada nungaikraba sagol tongduna chatlibase. Kudi thibasu leireroi. Tombana adumna sonbaduda sagol tonglaga lakpa nupa aduna tavadagi tombagi mapada leplaga hairei. Maruf, karigino aduk wana khongna chatlibadubo. Tombana amuk khummi. Yadadana tauribani. Aina puribasi sanani. Masi aina kokta sum puribasi yamna ware. Lengjum sisu sithare. Tanjaduda sagol tongmaduna amuk khumlei. Phare adudi maruf. Aigi sagol si nangonda pirage. Aduga nangi sanamatumdu engonda piro. Onthoknarasi. Tombana amuk hairei. Aina sekna haribasini. Masigi arumbagi sainase nahak tasekna wagani. Adudagidi nupadu sagoldagi kumtharakle. Aduga arumba sanamatumdu mahakna paikhatkre. Aduga tombabu sagol mathakta thangat pire. Aduga sagolgi yachaldu piraga hairei. Maruf nahakna kanna thongilawadi su hayu. Adudagidi tombadu arumba sanadu thanglaroi khanbada haraure. Mahak sagoldu asum thongna lakle. Ngaihak leiraga sagoldu khara kanna thongingbadagi tombana su haina hairei. Sagoldu ikhang khanghodana kanna khangchenkhi. Matamduda tombadu lambiga lobukka tainafamda leiriba khongbanduda khanghun hundokiduna makokna yunglaga tasilli. Matamaduda san ama tonglaga nupa amasu lai. Nupa aduna tombagi sagoldu phabire. Matamduda tombana hairei. Onthokpani asumna mibu langba sasidi. Ngak teklaga siramganida. Masigi sasi ai amuk hana tongba yadre. Adudagidi san tonglakpa nupa aduda amuk onsinduna tombana makha tarei. Nangi sandudi kalmaina tawbage. Kana gumbana masigi sansigi manakta changlakpada karigumba amata tarumgadaba mande. Numit khudingisu sangom sanana singba chaba phanglamgani. Aigisu asigumba san oijaramlabadiko. Matamduda nupa aduna amuk hairei. Phare nupa, nangna adumna khalabadi aigi sansiga nangi sagolsiga onarasi. Masida tombadu harauna yare. Aduga nupadusu sagoldu thauraduna thuna yangna chatkre. Tomba sandu thauraduna lakpada mahakna khalli. Aisi kayada daw yaraba. Aigi ban kharadi yauri. Masi sanggongba chaba yarani. Horen aram khaurangba polakpa matamda sanggom sumlaga adum thakpa yarani. Sidagi henba karibo mok pamluni. Asum lakpada mithung sangamada thunglare. Aduga mafamduda mahakna pujarakpa bansingdu loinamak chathokre. Aduga ayawba sel kharadusu mafamaduda loinamak chathokle. Matungda amok mahak magi sandu thauduna magi khullomda amok lakle. Matamdu numit yungba matam osilakpana nungsa yamna yakna saba matamni. Samanbana tomba khaunawdu krak kangsilakle. Adudagidi tombana khalli. Sinadi yararoi. Sansidagi sangom hekta sumlage. Aduga thaklage. Tombana sandudagi kumtharaga sandu upambi amada punsille. Aduga sandudagi sangom sumle. Adubu sangomdi marik ama phauba tarakte. Sangom tholoknaba tombana kanna hotnaringai matamaduda sanaduna maningi makhongduna tombada phat launa kaurakhi.
तोंबा मराइबक्ता पाली ज्ञान ngahak manglaga lambida tai ज्ञान मांगदुना तारिंगे मतमसिदा ngahak leraga mafam maduda sa kakpa nupa amakhak thela amada ok amakhak haptuna illaga lai tomba ubada sa kakpaduna tomba bu chingkhatpiraga hairi kari tawre tombana thokiba thodoktu loinamak tamle adudagidi sa kakpa nupaduna mana purakliba isingi patradu piraduna hairi se thakchiluse nangi sasidi ahal oira malene sangom thokrise adugini masidi karimata kanararoi sampot khoibasu yararoine matamduda tombana khummi aidi madu khanbu khaludine masi hatoklaga sansi yonbana faradok male adubu aidi sanbudi nangi oksinabu hena hauni khalline sa kakbuduna hairi o pharese adudi ibani gi sasi othoklarasiko adudagidi tombana sa kakpu nupadubu hanna thagatle aduga ok hatamdugi thoridu paiduna oktu chingduna lae tomba mana ningjaba khudingmak thungle haina yamna harauna lai ngahak leiraga nupa macha amakhak nganu ama pairaga yamna thuna parap kakhalakhi aduga tombaga lambi punna chatminne matamduda tombana wari saba hawi tombana kanaraba pochai kaya onarakle haina mana pochai onarakpagi waridu nupa macha aduda li tanja aduda nupa macha aduna khumlai aina purakliba achauba nganusi chaklen amagidamakni masi thangatlaga yengadi kayam lumi haiba khangni masi aina chayol nipan chupna thalaklibani tombana nganudu khut namana pairaga thangatuna yengi aduga harai lume sidi ado aigi oksu phajarida tombana nganglibadu nupa macha aduna munna yengladuna makha tarai aduda luribadi aina asum lakpa matamda aina phawrakpa khundugi ok ama okondagi huran khre haina huwi aduga nangna ok ama sidaida puraga lae huran khiba oktu khungi makokini hayobuni mi kayamarum thadoktuna hawjik thihalli haina huwi makoina nangbu oksiga punna thengnakiba tarabadi nang kudong thiba soidana tarani nangna hawjik tawgadabasi oksi lotpana pharani tombadu ngahak phumbang nei aduga machinda solai he isor nanaibu kanbiyu adudagi nupa macha aduda amuk onsinduna hairi aigi oksi nang pubikhro aduga nangi nganudu ai pukhragi onarasi nahak yaningdabra nupa macha aduna khummi kudong thiba amanine masi hairaga oktugi thoridu pairaga chatkhre aduga tombadi nganudu puraklaga wakhal yangna mayumnomda lae chatna tombana khalli fareda handaksu aina tongjare noi laubu nganu sigi thausi lauthoklaga tha mari mukti chatkani se aduga angauba matu singsina monda hapke nungaina tumba yarani imasu nungaijarani asum lakpana mamai thangda mahaki khungang ngoksilakpa matamda thang amasung khuchu khulai phengba nupa ama thengnare aduga magi theladu illaga asumna lawi thang kati khodingmak phengjeriye tomba nupadu ubada ngahak leptuna mangonda yengi aduga hari nangi sinphamsidi yamna phaba maline nangi isai manba khulausi phanabu nungairine thang phengba nupaduna khummi hoi chummi masi yamna nungaiba sinphamni asengba thang phengba nupa haibasidi furit khauda selga watponteda adubu nangi phajaraba nganusidi karaidagino lerakliro tombana khummi masi aina lerakpa nate aigi okka onarakpani oktudi leraklira nate aigi sanga oktugo onarakpani sandudi lerakpa oibra nateda aigi sagolga onarakpani sagoldudi aigi sanamatum amaga onarakpani aduga sanamatumdudi aina thabak matam kuina sujarobagi khusumalni matamduda thang sabaduna khumlai o ai khange
ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯟꯅꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯣꯡꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠꯈꯥꯎꯁꯤ ꯁꯦꯜꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯣ? ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯊꯥꯡ ꯐꯦꯡꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯆꯪꯄꯣꯠꯇꯦꯗ, ꯊꯥꯡ ꯐꯦꯡꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯧꯔꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯧꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯑꯩꯁꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯈꯥꯎꯗ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨꯗꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯐꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡ ꯈꯔ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡꯅꯤ, ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯨꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯟꯖꯩ, ꯑꯩꯁꯤ ꯗꯥꯎ ꯀꯌꯥꯗ ꯌꯥꯔꯕ, ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯊꯨꯡꯉꯤꯗ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯋꯥꯔꯛꯂꯦ, ꯆꯣꯛꯊꯔꯛꯂꯦ, ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯖꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯊꯨꯡꯁꯪꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯅꯒ ꯋꯥꯕꯅꯦ, ꯋꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯄꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯁ, ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯆꯒꯗꯕꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯗꯨ ꯊꯝꯂꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯝꯕꯗ ꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯝꯊꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯖꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯡꯅ ꯍꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯕꯗꯨ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ, ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯀꯣꯛꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯐꯅꯗꯨꯝ ꯐꯔꯦ, ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯌꯥꯡ ꯇꯌꯥꯡꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯂꯤꯕꯥꯕꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯤꯐꯨ꯫ ꯑꯂꯤꯕꯥꯕꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯀꯥꯁꯤꯝ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯀꯥꯁꯤꯝꯗꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔꯗꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯂꯤꯕꯥꯕꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯂꯤꯕꯥꯕꯥꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯤꯐꯨꯈꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯤꯝꯁꯤꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯝꯁꯤꯝ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯂꯤꯕꯥꯕꯥꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯂꯤꯕꯥꯕꯥꯅ ꯁꯤꯝꯁꯤꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯂꯤꯕꯥꯕꯥꯅ ꯃꯇꯩꯃꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯟꯅꯅꯕ ꯃꯦꯔꯨꯛ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯋꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯂꯤꯕꯥꯕꯥꯅ ꯃꯇꯩꯃꯗꯒꯤ ꯃꯦꯔꯨꯛ ꯋꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯟꯅꯕꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯃꯇꯩꯃꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯦꯔꯨꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯅꯞꯄ ꯄꯣꯁꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯦꯔꯨꯛꯇꯨ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯦꯔꯨꯛꯇꯨ ꯑꯂꯤꯕꯥꯕꯥꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯦꯔꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯅꯞꯂꯒ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨ ꯃꯇꯩꯃꯗꯨꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯇꯩꯃꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯥꯁꯤꯝꯗ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯁꯅꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯂꯤꯕꯥꯕꯥꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯍꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯂꯤꯕꯥꯕꯥꯅ
surungdugi asengba waridu loinamak haidokre. Matamduda mihau chawba mayamba Kasimdu waridu hek tabaga mitrangi surungadu tamna chatkre. Surungi thongdu mitrangi wahisingdu hairaga hangdokle. Aduga amuk thongdu lonsillamlaga manungda changlakle. Sana lupa mayamduda thukat kibana Kasimdu masadu haifam khangdana laitapam khanglamde. Matamduda harauba thukat kibana heman kibana surungi lonsin kiba thongdu hanganaba mitrangi wahaidu kauthokre. Aduna manungda adumak Kasim leire. Ngaihak leiraga huranba singdu laktuna surung manungda changlakpa matamdadi manungda Kasim leiramba thengnare. Adudagidi makoina Kasimbu hatokle. Madugi matungda ngaihak leiraga mayamba halakmandrabada Alibabana surung adu tamna amuk lakle. Surungdugi manakta mayambadu saruk mari thokna kakthatlaga taraga siraga leirambadu thengnare. Asiba masadu puduna Alibabana mayumda halakle. Kasimgi imungda thabak suribi yamna haisingbi minai nupi Morgianaga Alibabaga wa tanare. Thokliba thodoktu miyamda khanganingdabana Kasimbu naraga siba manabagidamagta Morgianana hidak yonpamdagi hidak leirure. Hidaktu leiba matamda Kasimdu sathina nare haina haijilli. Adudagidi mahakna Baba Mustafa kauba ahal oiraba Pirol tuba nupa ama sel piduna neklaga mamit punsinduna numidangi matamda purakle. Numidangduda pi tuba nupaduna saruk mari thokraba Kasimgi haksangdu phochilhalle. Nongalaga Ali amasung magi imung manungna Kasimgi asiba masadu phumduna laitingi thoram loinamak tawre. Asomdana huranba nifuduna makoina hanjilakpa matamda makoina hatokraba Kasimgi asiba haksangdu leiramdabaduda kanagumba amana makoigi aronbadu khangkhre haina jingnaba pokle. Misaktu khangdoknabagidamakta huranba singdu thorakle. Huranba singadugi maraktagi amana khun aduda changduna tan charuduna Baba Mustafada asiba haksang ama purakpa ubra haina hangjilli. Maduda Mustafana ngarang numidang asiba haksang ama photpagi waridu tammi. Huranbaduna madu makoina hatkiba nupadu soidanamak oiramgani haina jingnabadagi Mustafada mafamdu taknaba haiki. Adudagi Mustafana mamit punsinduna ngarang chatkiba lambidu amadi khongkap masing mana khanghubasingdu ningsingduna huranbaduga lakminare. Mamaida yumdu yore. Huranbaduna yumdugi thongda khudam amakhak haklaga thanammi. Huranba aduna numidang athengbada huranba ataidu puduna laklaga yumduda leiriba misingdu loinamak hatnabagi thawongni tawribadu. Adubu huranba aduna thongda khudam ama haklambadu Minai Morgianana lona uhawre. Aduna huranbadu hek chatkibaga yumthong khudingmak chap manana khudamdu loinamak hakle. Huranba nifuduna ahing nongyaida lakpa matamda khudam haklamba yumdu khandokpa ngamdre. Maramdi yum khudingmak chap manaba khudam ngakta haklamle. Adudagidi sauraba huranba makok aduna khudam haklamba huranba macha adubu sawanbadagi mangakkaktuna hatokre. Mathangi numitta huranba amamok laktuna Baba Mustafada hanglai. Mamangda tawkiba adugumna chap manana tawduna Alibabagi yumgi thongda nung machet ama thechilammi. Handaksu haisingbi Morgianana lona uhubudagi laikaidugi yumthong khuding nung machet amamam thechilli. Huranba singdu lakpa matamda yumdu khandokpa ngamdre. Huranba makok aduna anishuba huranba adusu pangmalli haina saumanbadagi hatokre. Mamai thangdadi huranba makok aduna masamak chatuna misaktu thiba thorakle. Makoina asum lakpa khudingi ahanba thungpham oiriba Alibabagi yumdu mahakna ningsingduna lakle. Yumdu soidana makoina thiraklibatugi yum oigani haina thajai. Huranba makok adu thawla lonba mi saduna Alibabagi yumda changlakle aduga leifam pibinaba haijare.
mahakna thau hapnaba achauba patra kunthra nipan khak sangarida haplaga por'i patra kunthra taret amadi manungda huranba singdu amamam tang oina changduna lotuna lei aduga patra amadi thau yawi makhoi gi thausildi asini Alibaba na hek tumthakibaga makhoi mayam changduna imungdugi mi loinamak hatpani adubu hai singbi morgiana na matam chuppada mapu singi soida ngamdana bata ahing nong soiba phauba ingsilli morgiana na lona yengbadagi khangle thaugi patra sing adugi manungda mi yawi haibase aduna morgiana na huranba makokna udringai matamda patra sing aduda thau asaba haijinduna huranba singdu loinamak hatokle huranba makoktuna ngaihak leraga huranba ataidu thoraknaba haiba matamda sukthok thoraktre kaidoraba jano haina yengluba matamda loinamak siraga lerambadu thengnare adudagidi huranba makoktu lona chenkhre matungda kasimna taromba karbardu Alibabagi machana amuk tawre nanthoklaga chenkhiba huranba makok aduna laman khumningbadagi lalonba sasinaduna Alibabagi machanupaduga marup sanarami nongma Alibabagi yumda chaklen amagidamak lalonba sariba huranbadu Alibabagi machanupana chakkawi chak chadringegi mamangda morgiana na thang paiduna haiduna jagoi sai aduga mayamna yengnai matamduda morgiana na huranba makoktu ubada ningsinglakle aduna jagoi sa saduna laklaga lalonba sariba huranba adugi thamoi thumna thangna thinduna hatokle tawriba matawduda Alibaba na mai hauna saure adubu asengbadu khanglakpadagi Alibaba na morgiana bu minai ohendre maning tamalle aduga matungda mahaki machanupada thajaduna luhonglammi sana lupa kaya leiriba mitrangi surung adugi leifam khangba amasung surungdugi thong hangdokpa lonba haiba misaksi Alibaba mathanta oihore asumna Alibabagi imungdu wata padaba nungai yaifaba haibadu oiduna nungai na panki matam amada yamna inakera khunba ningthau amakhak leirame ningthau asigi masak matau yamna phajaba masanupa anikhak pokjarame masa ahalgi mingna thongamba aduga atombagi mamingna thoyangba kaurame thongamba amasung thoyangba machin manau animak ningthaungna chap manana nungsijarabasu makhoi anigi lamchat chajatti asukki matek khenarame mayamba thongamba minungsi yaude mabuksel pi laira anangbu karemnai matam supada mahakna mapagi tangbalsi mahaktagi oigadabani haina khalame mahak mitop khaktada natana mahakki hek pokminnaba manau nupabusu mathamoida nungsiba poklamde matam leiba khibikta aphau aring saraga namthaningbagi wakhalta khallaga lei manau nupa thoyangbadi mayambabu ikai khumnarame ahallaman masak khangna chatle tola taraba kayamarumgi mateng pange thongambagi khwaidagi pamjaba hainabisi pak sauraba samudragi torbanda phamlaga khoi soplaga achau achauba nga kayamarum phabane aduga manau nupa thoyangbagi khwaidagi pamjaba hainabina konungi ngamkhaida leiriba asukpa umangda sa tanbane mahaksi makhal makhal gi ten amasung thang kayamarum saraga thamme makhoi animakna pakhang mapung marai pharaklaba kanda mapabung ningthongna konungi leibak ngaklon tamnabagidamak yamna aphauba oja amada mahai masing ningthina tamba tharame asumna makhoi animak leibak ngaklongi maramda matik chana hairaklame nongmadi ikhang khanghaudana makhoigi mapabung ningthaudu taibang mapugi khuya tankhirame ningthongna hinglingegi matamda oja ahaldubu kauraga wahi kayamarum sinabirame ningthau masa animak matik mathauna loksing mapung phana hairakpu urabada nongma oja ahalduna mapa ningthauna hairambagi matung inna asumna hairame sasa yengo aina na khoibu akhakpa leitana tambiba yaba mahi ningthina tambire na khoisu mapung phana haire
ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯌꯥꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗ ꯅꯣꯞꯄꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯦ, ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯍꯜꯅꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯜꯅ ꯈꯨꯕꯝ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯊꯥꯏꯅꯉꯩꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯥꯎ ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯦ, ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯂꯧꯖꯩ, ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯖꯒꯗꯧꯕꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕꯅ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯜꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯥꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯁꯤ ꯄꯥꯏꯖꯁꯅꯨ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯜꯂꯤ, ꯍꯦꯔꯥ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ, ꯄꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯦꯠꯈꯥꯏꯕꯕꯨ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯍꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯄꯨꯕꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯌꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜꯅ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯁꯤ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯃꯗꯨꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯥꯅꯦꯜꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯞꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯄ ꯎꯃꯪꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯁꯥ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯈꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ, ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯌꯥꯏꯐꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯊꯧꯉꯝꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯇ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯑꯝꯍꯥꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯁꯔꯧ ꯂꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕ, ꯃꯊꯪ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯥꯅꯦꯟꯗ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯄ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯁꯤꯗꯣ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯌꯥꯏꯅꯦ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ꯫ ꯆꯠꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯇꯠꯀꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯦ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯅꯥꯎ, ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯍꯩꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯏ, ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡꯇꯦꯟꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ
ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤ ꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯏꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ ꯑꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯦ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯉꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯦ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯄꯨꯔꯒ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯦ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯏ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯦ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯂꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯦ ꯑꯁ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯂꯒ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯣꯔꯦꯜ ꯆꯣꯞꯇꯅ ꯇꯣꯛꯂꯔꯅꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯗꯨ ꯂꯪꯂꯝꯃꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯋꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯨ ꯈꯞꯂꯛꯈꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯐꯪꯂꯝꯃꯦ ꯇꯁ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯣꯔꯦꯜꯗꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕꯗ ꯆꯣꯞꯂꯔꯣꯏꯁꯦ ꯉꯥꯖꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯊꯔꯝꯃꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯊꯧꯉꯝꯕꯗꯨ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯒ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯆꯤꯡꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯏꯔꯨꯞꯂꯒ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯛꯊꯠꯂꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯨꯞꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯈꯣꯏꯗꯨ ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯆꯤꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤꯗꯨ ꯇꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯉꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯣꯏ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯂꯅꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯨ ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯤꯡꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯏꯔꯤꯗꯨ ꯊꯠꯂꯒ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯅꯣ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯈꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯈꯣꯏꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯗꯥꯗꯦ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯨ ꯊꯤꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯣꯏꯗꯨ ꯊꯤꯔꯨꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯩ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯈꯣꯏꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯈꯣꯏꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯊꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯐꯔꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯉꯥꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯦ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔꯒ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯋꯤ ꯕꯥ ꯃꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯥꯅꯦꯜꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯇꯥꯡꯕꯜꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯝꯂꯒꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕꯗꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯈꯨꯗ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯦ ꯍꯦ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯏꯃꯥ
ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯒꯕ? ꯊꯧꯌꯥꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯔꯥꯎꯈꯣꯜꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗ ꯇꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯕꯗ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯉꯥꯛꯇꯒꯤ ꯏꯊꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯒꯤ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯊꯠꯇꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯊꯠꯇꯨꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯥꯍꯦꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯛꯊꯠꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯦ, ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ? ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯂꯪꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯤꯡꯅ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯁꯛꯍꯦꯜꯂꯕꯤ? ꯇꯥꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯖꯉꯝꯕꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯃꯣꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯡꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯏꯇꯥꯔꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯏꯔꯣꯏꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯉꯥꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯂꯥꯡ ꯍꯨꯝꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯪꯂꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯝꯒꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕꯒꯤ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯏꯍꯧ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨ ꯏꯊꯠ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯏꯊꯠꯇꯨꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯖꯉꯝꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏ ꯇꯨꯅꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯔꯧ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯎꯖꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯖꯉꯝꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯃꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯔꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯗ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯣ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯉꯥꯁꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯥꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯀꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯉꯥꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯊꯥꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥꯔꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯦ, ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯈꯣꯏꯗꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯨꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯆꯨꯝꯃꯦ, ꯃꯥꯅꯦ, ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯈꯣꯏꯗꯨꯃꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯖꯉꯝꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯦ꯫
ꯊꯧꯌꯥꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯖꯉꯝꯕꯅ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯒ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯏꯆꯥꯁꯥ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯨ: ꯍꯦ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯌꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯦꯞꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯅꯤꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ: ꯍꯦ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯀꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ"꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯎꯅꯅꯕ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ! ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯦ"꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯠꯅꯐꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯩ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯊꯝꯃꯣꯍꯩ"꯫ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯉꯁꯤꯇ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯦ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯌꯩꯕꯤꯌꯨ"꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯇꯥꯡꯕꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯄꯣꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯂꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ, "ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ! ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯦ! ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯗ ꯏꯔꯥꯜ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯦ! ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ! ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯍꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯕꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕꯅ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯅꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯦ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯀꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ"꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯆꯣꯞꯄ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯂꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯅꯥꯎ ꯊꯧꯌꯥꯡꯕ, ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ! ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯝꯊꯔꯒ ꯊꯝꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯇꯥꯡꯕꯜꯁꯦ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ꯫ ꯅꯌꯥꯝꯕꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ"꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯊꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯍꯜꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯒꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯔꯥ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫